Takamém kumríksudung ngo Gurang Reang YouTube channel sokké. Guys, siro ngo besik lulíngé imang émdaggom nolum video bonai kunam légangé sé video sém mopé émna médung. Guys, Dipshikha is no more. Dipshikha bí mayum 7ta ni 8ta বজাত মানে এই পৃথিৱীৰ পৰা গুচি গ'ল। Mayum dukbom dakkudo koné dém ukum so gíbo dakkudo. Bogibeel dém dukbara ola odung koné dé tollung. শেষ উশাহ ত্যাগ কৰিলে আৰু। Okay guys, édém ngo bulu kadangla mupak gíkal kangkap gídak. Ngo mayum guys, kapil gílato mane, ngo mayum Dibrugarh do dungai. Ngokké patient ém gíbol, odokké ngo mélo Dipshikha min kangkap gítunga émpigela gíyam hospital lé kangkap gíyam mala okké kala toma. So dém ngo aipé apsus dak émdaggom ngo upak kadanglam tatpong kapé ainam aimang kobor ko ngo. Ainam aimang kobor émna okodémé taiyé nai guys. Ebe gíkal kanam hisab dé ngo gíkal kapong kapé. Paptung kal duto ako dolo bé. So guys, finally koné ro, Dipshikha bulu kéraropé ngo gípí takbo. Sémpé ilung bulu kéra sok tani. Oh. Ha? Kaira sumai ko kolai? Talíngé lé. Are séko bulu. Séko séko dung are. Okolon tani. Okol kéladun hopak. Mai mai yap dal to ke. Okol yup dan. Okolon. So guys, tani moje mo ham tangla mo. Okolang karas kumar okolang kamane. So guys, bulu kéra are. Tapi nai. Koné dém okol la ta. Saporité. Hebu go wai guys. Supak guys, ngo Dipshikha obon tatpopé, gíbora kuro koné dé okolo émpé ikai. Nice. Odokké Dipshikha mé tolokké duta rokké gílen buka gai. Duta rokké gílen buka gon. Ambulance lo ai. Koné dé okolo pídak kuro émpé koné dé sika. Bogibeel lukbat toko ma. Bogibeel mane ngoluk sé ki buli koi édé télé Bogibeel ngoluk édé Majuli sok dukkunan lamté duma dolok pídak kuro nai. Gurai kunan lamté do na. Odokké koné dé simang orapé okai ludaga ne, agom ludaga ne. Jaran. Koné dé morokko supak moténgam bela takai, gunjokka. Are mang guys, no tato baba bu olu namang. Ngo koné do léngkor hin nolu léngkan mipam nama tem be guys, aja moténgam be létang dak. Émpila bí kaiyé ngo goksupam nang bí kaiyé yubla dung bí kaiyé hin besera kostola. Yummangai, mayum yummo ko ba yublang ko lu hegaone ngo. Bí gíbomul gíyé baru, léngkan mipé. Okay guys, nolu aktu nolu kumpala juje Dipshikha mé nolu édíko poisa ko abar banik bila sohai kaji ba poisa biman kijen bulagang lune kumbi kaji. Aktu kolopé ngo kumpala bidung. Appíng kolopé thank you émna. Okay, kape nai. Sinam dém nu hé rokaila aran. Sinam dém nu hé kinna nai. Émpila guys, appíng. So guys, odokké Dipshikha ké tato yayo dé. Odokké tato amin dém lubi gítoka. Amin é Pormeswar Pegu émtang gam tokké. Odokké yayo ko dém lubi gítoka. Odokké tato dolu dém lubi gítoka. Ngok Gogamukh tokké 1 kilometer ko sopa dokin so dukto langkol dupa dolung émta. Odokké kapiyén. Ngok nati dém kala kapila toma. Dibrugarh pen lenyik gílat bolang kula. Onno longo do mélo Dilip, okolo. Release, release. Mélo release la tol majodi to sikang. Méyum bompíla, bompítakku. Okum som gípíbotakku. Odokké kapíyén, réngamanola píngé obor borko bilang. Silok longéso ngo natiko muko kabék tukuma. Tin kapé lagi ma. Guys, odokké bík tato ya gugamo lokké gídung ai. Natirém mane nati dok légang gídung kapíyén odokké tato yayo. Asin angol kabdubon aru kapíyén upa kablahin lab kamabo ai. Bík tura dura jo ngolu éddíko kapénamén, bík tura dura kapénamai, mépénamai. Odokké upa sirak jo sinérém tu rokai lama. Runé píné agomé. Odokké bík yayém tatpo lai guys. Odokké yayo lukudoka, nok nati dok bihoye, nok nati dé kapí dak aji. Ngok nati dé kapíyén Dhemaji pé, okai pé. Dibrugarh. Ma. Guwahati pé ikabo 3 bosor 4 bosor pé ikangkubo. Gínamé. Odokké bulu sé ayo pé ailang pun ai. Aila dudukum anna budé pagé lato. Lala. Anna lenyi kop gubo kaku. Bolang pula. Aimala, ngolumin kabék téma kona. Kabék mala odokké méyum gubolang pula. Keita ré sika hong dém ngolu kintoma. Kinma odokké gagna ngolu. Longkotom ngolu gíldung. Ikabo 3 din ko ikabo. 5 din ko pa idu pa bai. 5 din idu. Ai, odokké ya bulu dolu Gogamukh okkom? Gogamukh Dipa. Gogamukh Dipa. Nolu kolokké ngolum kané lendak. De guys, odokké Gogamukh dok kala duné kém ludung appíngé. Sikabong kapíyén ai, kangkano pé mukti langkubong émna, appíngé bíkkolo pé kumnik bito pona. Tuldak soto mépom patoma sirak doi kangkano pé mépol dulang émna. স্বৰ্গপুৰী হ'ব লাগে। Odokké guys, supak ngoluk dolu sok ex sobhapoti unnoyon nok. Supak kangkubo na, heikarone ngo ex émna ludu na, bím tatpo pé, koné dok bihoye ajjako, koné dé kapí daggan member do, sobhab soritro kapí daggan, heibur, odok bihoye ajjako, koné dok bihoye tatpo pé. Bikhoy loi pini. No, amin dém émdaggom lubisupo Deban Poldom pé. Ngok amin dém Noram Dole, ngo dolung sokké. Ngo koné dok bikhoy loi pini okorame luyebo. Koné dé agot dokké boi appíng kamjam bíng ayara ga émna kobo lage. Karon bí édílo sin mane ami kémpé aiman agom koin tatkítomang bí. Aru olop tolop yame koin kangkonam ko kabéktomang. Aru bí enekua mane somaj do éddíko gígongoila, gígongoitoma. Tothapi bí bemar do je édém pangkana. Édém ngolu sine mane okkomin dhori latoma. Aji 3 bosor dhori bí Guwahati bosin sikitsa kal aira ko odokké pisot. Okko kapí kangkuso. Koné ayop jélangkula kangkanola gígolangkul dungai. Odo raijé lo sin gígomin kako bí. Émpigela bí majolokké dém pikangku. Kal kapíla tomang raijé. Ngolu sin appíngé gídum kadum sudung tothapi ngolu kapíla tomang bí. Édémpé ngolu bidubon. To guys, supak ngo koné dok nani dém tatpo pé. Lukutoka. Koné dok doying ko, koné dé kapí dagaji. Ngok okai koné dok. Nok amin dém émdaggom first time lubipoto, ngok viewers. Ngok amin dé Puinoboti Lagasu. No okolo amin gídungan? Ngo Roton Kuli. Koné dok bihoye lukudeka. Ngok édé supakké siné koné dé ngo bí nani baiyé. Odokké ngo koné dok légangé éddíko kapé asina odagaji. Bí sin ngom kapé bí bottan bai bí lomna gítoku ngomna. Ngom aipé bí tura duda gíto. Aipé mépo manganna gogge kula ngom sébi dagai. Okodém kapé bottan baiya gémílo. Okodém aiyén. Sém gémíl aiyéné. Hém kapé imul isumul aiyén émna. Édémpé ngo nok kaponam dé, gínam dé gayum da angin no. Angin no kapil hokkídík kangkanna. Angin no kangkan dém. Royampoko sémmípé. No kangkano susadung, kangkano porito. Angin ngolukké, édémpé bottapé poriné kama. Ngoluk no aminko labilang, no kangkano porila. Angin no oba bosin. Aipé kadang. No porirung kanda, kangkanda tani dosin. Nirob dak, Appu aida. Émna ngo, édémpé ngo médé, édémpé lutung na. Agín bí émpé ger supak, patta paying, ngo appíng kabdung, appíng réngamé kabdung. Bík légang ngo, appíng pé kabgo kabgola, appíng hin raijé, okai ohaila, appí bika, émpé agín kapíla tama, agín. Ngolu ada, ngolu kabla duye pé émna. Atar ataro, dong amo duka. To guys, supak Dipsikangké ngo, Dipsikangké bírmédém tatpopé. To Dipsikangké ajin bírmédém tatpopé. So kaidé tu kamangai, kaidé bahirot dudak. So bírmédém tatpopé. Guys, bírmédé aji gamna ru émpila bí lupanamdém ané suru. Ko luge mamdakai sokké video sém ngo so olop leporubong.